Nyob zoo tsoom mloog thiab tsoom niam tsoom txiv, tsoom tub tsoom ntxhais, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham ntau nqe txog tias ib, tham txog peb cov tub ntxhais nyob rau xab mais nim no. Ob, kuv yuav los tham txog ntawm peb li kab li kev cai dab qhuas uas peb cov tub txawj tub ntse xab mais nim no lawv muaj ntsis muab peb cov kev cai dab qhuas saib qis npej tsis tshua muaj hej phum. Peb, kuv yuav los tham txog ntawm peb cov kwv tij Hmoob ntseeg thiab peb cov tseem caij kev cai qub es pheej niaj hnub sib thuam. Yog li no nej los mloog tau kuv yuav tham rau nej rau mloog rau saum huab saum cua no, lo twg yog los khaws coj mus coj, lo twg tsis yog los pov tseg rau hauv qab choj. Nej cov kwv cov tij, es kuv vam thiab cia siab tias hnub no tej zaum koj los mloog kuv cov lus no tag yuav muaj qee qhov pab tau rau koj, yuav muaj qee lo txhim tau koj tus kheej koj hloov tau ib ruam yav tom ntej. Mloog me paub me, yog mloog ntau mloog tau pib txog thaum xaus koj yuav to taub ntau tshaj qhov kuv tham nej cov kwv tij. Yog li no kuv los tham nqe ib ntawm no tham txog cov tub cov ntxhais nyob rau xab mais nim no kiag. Peb tej tub tej ntxhais nyob rau xab mais nim no tseem hluas hluas xwb, tsis tau paub dab tsi. Muab lub xov tooj coj los ua qhov loj nej cov me ntxhais thiab cov me tub. Hnub no koj niam thiab koj txiv yuav tau ib lub xov tooj rau koj, lub dab tuag zog. Koj tus phooj ywg tod niam txiv muaj nyiaj, lawv yuav tau lub kim zog koj los chim tsis thwj lawv nej me nyuam. Nej tsis tau ua niam ua txiv, nej tsis tau paub na mog. Hnub twg nej los ua niam ua txiv, nyiaj txiag nyob tsiv kev, tej laus txwv piv txoj lus hais tias nyiaj txiag ces nyob tsiv kev, txiv qaub nyob chaw siab yeej muaj tseeb. Nyiaj txiag thaum khwv nyuaj siv yooj yim. Es nej yog ib tug me tub me ntxhais, nej tab tom kawm ntawv, peb tseem cia siab rau nej heev. Niam thiab txiv yug tau nej los lawv yeej tsis xav kom nej txom nyem. Lawv yeej xav txhua txhua yam kom nej tau raws nkaus nej lub siab ntshaw. Tiam sis tej laus piv txoj lus hais tias quav nyab tsuam tsis los dej lawm. Thaum tsis muaj nyiaj lawm ces nej xav tau los lawv yeej xav muab rau nej los kawg tsis tau. Tiam sis mas yog vim li cas ib txhia niam txiv ho muaj nyiaj, tiam sis lawv ho tsis kam muab? Vim lawv tsis xav kom koj los nkag rau lub neej tam sim no, lub neej cov xeem qhum tam sim no. Es nej mus nkag rau ces nej yuav mus kim rau tus kab mob hauv na. Nws tsis yog tus kab mob rau ntawm koj tus kheej es muaj mob yuav nkaug tshuaj zoo. Yog tus kab mob nkaug tshuaj tsis zoo, yuav tsum yog koj hloov koj tus kheej xwb mas thiaj li zoo. Ces piv txwv tias tam sim no tau kiag xov tooj zoo zoo lawm ces tsis mus kawm ntawv, mus lin game, tus xam khas yog lin game. Mus lin game los mus, cov game no ces rau lub txhua txhua qhov coj los lib, txhua txhua game coj los lib ces nws ua rau koj tag a na khos, nws ua rau koj tag lub neej rau pem suab. Peb ua niam ua txiv yug tau nej loj hlob los lawm peb yeej tsis xav kom nej txom nyem, peb yeej tsis xav kom nej poob qab. Peb niam thiab peb yog niam yog txiv peb cia siab rau nej, peb cia siab kom nej kawm ntawv keej keej, nej tham lus zoo zoo coj lus tus tus, hnav ris tsho xub phaj, hais lus zoo zoo mloog, tus tub los tus ntxhais peb nyiam ib yam nkaus li ntawd no cov me tub cov me ntxhais. Yog nej mloog kuv cov lus no nej cov ntxhais nyob thiab cov tub tam sim no, nej tsis tau pom txog peb tej zaum nej tham kuv tham no nej xav tias tej no yog peb li, peb nyuj xab mais tam sim no peb ua, yog yeej yog li nej hais thiab mas. Tiam sis qhov nej ua tam sim no nws muaj qhov yuav puas tsuaj rau nej na. Yog vim li cas tiag? Tam sim no peb cov tub cov ntxhais xab mais no yom, pom kiag ib yam khoom tawm hauv xov tooj xwb ces yuav yuav kom tau yam ntawd li. Yog yuav tsis tau ces tsis yuav mus noj tshuaj, tsis yuav mus dai hlua tuag pheem cov laus. Tus me nyuam thiab tus me tub thiab tus me ntxhais, kuv hais tias yog nej tus twg tseem xav qhov no nej xav yuam kev deb dhau heev lawm na. Nej tsis pab xav pom kiag ntawm nej qhov nej xav tau xwb, nej tsis tau pom tias ua ntej yuav tawm qhov nyiaj no los yuav yog dab tsi. Qhov ntawd nws tsis yog koj lub neej a na khos. Qhov ntawd tsis yog koj lub neej uas koj yuav ua kom vam meej sai sai ntawd nws tsis yog. Es mab sua thiaj tias peb cov me nyuam Hmoob no yog vim li cas tiag 15 xyoos xwb twb mus yuav txiv lawm, 16 17 xyoo xwb twb mus yuav txiv yuav poj niam tag lawm. Ces nej rov qab muab tig los ntsia cov tub cov ntxhais, cov hnub nyoog 17 xyoo, 15 xyoo, 16 xyoo sib yuav nyob rau xab mais no. Kuv pub twv tias yuav 10 khub ces zoo ob ham peb khub xya khub ces muaj teeb meem thiab nrauj. Mas nej tsum paub txog tej qwb qhov no nej lub neej nej thiaj txhob rawm maj txog ntawm tus txij tus nkawm txoj kev ua si. Peb ua niam ua txiv peb yug nej los peb xav xav kom nej tsim txiaj, es kom nej txhob mus nrog luag haus yeeb haus tshuaj, nej txhob mus nrog luag ua poj laib niam ntiav, nej txhob mus nrog luag ua tej qho tsis zoo. Lawv Nplog hais ib lo lus qham xu phas xib hais tias, ngam tej huj cuj npoj hom. Lam zoo ces ntaj ntsug tiam sis mas lub siab lub ntsws tsis zoo, qhov no yog qhov qhua hmub ntawm nej tsis thuam rhwv. Es tam sim no kuv pom hais tias peb cov tub cov ntxhais mus xaj khoom online na, pom lub tsho no 3 xees kib, xuv no 2 xees kib, 5 xees kib, lawv yuav tsum mus yuav kom tau hauv los. Xuv qhaub peeb no yog 2 xees kib, lawv yuav tsum mus yuav kom tau los tha. Tus me tub thiab tus me ntxhais, kuv hais rau koj tias qhov no nws tsis tau yog a na khos ntawm koj. Koj muab 2 xees 3 xees no na, koj coj los ntiav kawm phwm koj lub qhua hmub ntau tshaj. Thaum koj muaj qhua hmub ntau ntau lawm, thaum koj txawj koj ntse lawm, koj ua dab tsi tau tag nrho na. Nplog thiaj piv txoj lus tias qhaub tes poos npau thaub xoj moo tes huam. Ces peb Hmoob hais tias nplej puv txhab tsis cuag tswv yim puv plab na. Peb cov kwv tij thiab peb cov me tub me ntxhais xab mais nim no, es nej xav tias tej qhov nej ua tsis yog, qhov peb ntshai nej tshaj plaws yog peb txhua muaj tias muaj nyiaj tsis xav yuav tsheb xwb, kom nej caij tsheb thij xwb tsis pub tsheb cav. Muaj nyiaj yuav xov tooj zoo tsis yuav lub zoo, xav yuav lub tha maj das rau nej kom nej txhob ntshaw luag heev xwb. Yog peb tus no yog tus xav muab a na khos rau nej. Ho tus niam tus txiv twg es pom tawm plaws yam no zoo tshaj plaws kuv yuav kiag rau kuv tus ntxhais, pom yam no zoo tshaj plaws kuv yuav kiag rau kuv tus tub, tus no kuv yeej zoo siab tias koj muaj nyiaj koj tau thiab ntag, tiam sis koj tab tom tha lais koj tus me nyuam a na khos. Es kuv tau pom peb ib txhia me nyuam xab mais tam sim no 3 xyoos 4 xyoos ces saib lub xov tooj, cua theem noj mov es niam thiab txiv tseem ntsaws mov rau qhov ncauj es nws saib nws xov tooj. Kuv hais tias koj tab tom tha lais koj tus me nyuam qhua hmub, koj tab tom tha lais a na khos es yog tias ho tsis mus saib ntawv saib ub saib no, liab cov kem tas li na. Qhov no kuv xav tias koj leej niam leej txiv koj ua yuam kev lawm thiab na. Es me tub thiab me ntxhais, peb ua niam ua txiv, peb yog nej niam nej txiv, peb yug nej los peb xav kom nej tsim txiaj, peb xav kom nej ua neeg zoo coj lus tog hais lus tus. Es kuv twv kiag cov tub cov ntxhais rau xab mais nim no na, piv txwv hais tias tam sim no kuv muaj ib tug ntxhais no xav nyob tua yam ntxawm kuv tus ntxhais yog tsis mloog kuv lus lawm tsis tsim txiaj kuv tsis dag. Es kov rau xov tooj xwb kuv tias me na mus pub qaib mas los tsis pub, pub os mas los tsis pub, cheb vaj qab vaj tsib taug los tsis cheb, ntxuav lauj kaub tais diav los tsis ntxuav. Tus ntxhais no kuv twv kiag tias mus ua nyab nyuaj na. Twg twg tau tus ntxhais no mus ua nyab tseem tsheej haj thiab txiav kuv ib vog nplaig pov tseg kuv kam ntag na. Vim rau qhov tias nws cuv phwb tham tom nws na, qhua hnub phwb tham nws twb tsis muaj, niam txiv twb txib tsis tau pub qaib pub os, twb tsis pub, tsis tau pub nyuj pub twm, cheb vaj cheb tsev, lauj kaub tais diav, zaub mov twb tsis ua noj twb tsis txawj ne. Es yog mus yuav tau ib tug txiv es yog tias tus txiv hoob thiaum nyob hlab mij no mas kuv xav hais tias hlab mij thiab kib qe xwb no mas kuv xav tej tus no yuav nyob tau thiab haum thiab. Tab sis yog koj mus poob rau ib tuam tsev neeg twg na, luag yog tus coj noj coj ua, luag muaj kwv muaj tij muaj txheeb muaj ze, vaj tse dav fo, lauj kaub tais diav pawg lug. Koj mus nyob tsis tau peb hlis ces koj yeej ua tsis tau tej hauj lwm li ces cov niam cov txiv yeej sab laj nyuaj rau koj thiab ntag lauj. Es peb tej tub tej ntxhais xab mais nim no tsum xyaum los cub pib cub phwb tham ua ntej, cheb vaj cheb tsev, ntxuav lauj kaub tais diav, cov ntxhais nroog feem ntau ces yog qhov no. Tam sim no twb tsis txawj tsoov txhuv thiab, mus nrog niam hlob txiv ntxawm lawv ua ib pluag noj qhov twg ces cov niam cov txiv tias me na, mus nrog hlob lawv ua hauj lwm os, mus nrog txiv ntxawm lawv ua hauj lwm os. Mus txog ces cov ua lawm kuv yeej pom ua ces ua tsaug thiab, tab sis tshuav ib txhia na, mus txog tsev tias niam hlob, txiv ntxawm, niam ntxawm, Hauj lwm li cas qhia peb no nej ua, es mus ua hauj lwm ho. Mus txog ces nyias thau nyias xov tooj coj los saib coj los kov. Kuv pom lub movie no mas zoo tiag, kuv pom no mas zoo tiag no xwb. Nag hmo kuv hnov tias koj niag hluas nraug tham ib tug nkauj puag tod no lawm ntag, hais so ib chim peb caug muab phob so. Cov ntxhais xab maim no qhov no siv tsis tau na cov me nai na, kuv qhia rau nej. Yog hais tias koj niam koj txiv tej zaum koj niam koj txiv ib txhia niam txiv yeej qhia qhia koj ho tsis yuav, ib txhia tej zaum niam txiv ho tsis muaj pas nyas coj los qhia koj, koj thiaj liam, koj thiaj ua tau yuam kev, los koj txhob xav li cas. Hnub no kuv los qhia kuv los hais es muab kuv cov lus coj los mus xav kho rau koj lub neej ib ruam tom ntej zoo, kho ib ruam tom ntej tau. Peb ua neej nyob cov me nyuam, peb niam peb txiv, peb yog niam yog txiv, peb xav kom nej tsim txiaj. Piv txwv tias ib hnub koj muaj ob tug phooj ywg nrog koj, nej peb leeg. Tus ntxhais no kawm ntawv keej, hais lus zoo, pab niam pab txiv. Tus ntxhais no ua rog ua dig, tsis pab niam pab txiv. Tus no zoo nkauj tshaj plaws tiam sis khib dwb tshaj plaws, nyaum tshaj plaws, niaj hnub sib ntaus. Peb tug no tus tom no dab tuag zog, ob tug no zoo nkauj dua. Tiam sis yog tso cov neeg tsim txiaj tuaj xaiv ces lawv xaiv tus dab tuag uas mloog niam mloog txiv lus xwb. Tus tseem zoo nkauj cuag yawm saub puab no los lawv tsis yuav, lawv tsuas lam ntxias koj ua si xwb. Yog li peb cov ntxhais yuav tsum xyaum los txog qhov no thiab, nej txhob mus ua rog ua dig, nej yog ib tug ntxhais nej txhob mus hmo ntuj ntuj teb tag hmo. Nej txhob muab nej niam nej txiv tej lus qhuab qhia tso pov tseg. Ib tsam ib hnub twg nej niam nej txiv ncaim lub ntiaj teb lawm ces nej xav mus quaj mus qw kom niam thiab txiv sawv rov los qhia nej los yuav tsis muaj lawm. Rau qhov ntawd tej zaum tej tug ho niam txiv ho sib nrauj sib tso ho tsis muaj tus qhuab qhia los los mloog kuv cov lus khaws coj mus siv yuav pab rau koj ib ruam tom ntej. Tam sim no kuv muab rau nej cov ntxhais coj mus ib qho khaws coj mus siv ua ntej tshaj plaws ib yog xyaum los tu vaj tu tsev, ntxuav lauj kaub tais diav cheb vaj cheb tsev, los mloog niam txiv lus, pub qaib pub os, pub nyuj pub twm. Nqe thib ob rau rau siab los kawm ntawv, yog koj tseem yog ib tug neev hias, ho koj tsis neev hias lawm ces yuav tsum teeb cais ib tug ntxhais zoo. Nqe thib peb, koj lub neej tom ntej kuv ntseeg tias zoo no cov me ntxhais. Faim no kuv yuav tham txog ntawm cov ntxhais, tham me ntsis li no tshuav lwm clip kuv mam tham tau mus ntxiv. Qhov no kuv los tham txog ntawm cov tub. Es kuv cov lus kuv tham rau nej no, kuv xav tias tej nej mus kawm ntawv los yog tias nej mus dab tsi los los txog nej nkees nkees nej los mloog kuv cov lus no tej zaum muaj qee qhov pab tau rau nej. Zoo li tam sim no ib txhia tub, koj yog ib tug tub tiam sis qhov no kuv hais lo lus thov txim thiab tej zaum yuav siab zog lwm tus los nej xav tias qhov nej ua tej zaum nej xav tias nej fev saj nej vais lub, tiam sis vais lub a na qhuav tsis vais lub rau koj na me nyuam na, tus cov me kwv thiab cov me nyuam txhua leej txhua tus. Tam sim no peb muaj tub muaj ntxhais peb toob kas cov neeg tsim txiaj hais lus tus, peb cov tub xab maim no tus tsim txiaj yeej tshuav kawg, tab sis nej xyaum, nej mus xyaum li hauv movie coj los ua neej, qhov no phav thab nas tsis tau nej tus kheej na. Nej mus xyaum tho khawb pob ntseg, qhov no yog ib qho peb cov me nyuam Hmoob uas nej nov qab peb kev cai lawm es nej muab nej cia li xyaum mus tho khawb pob ntseg mus ua li ub li no yeej zoo rau nej kawg los mas. Nej cov nej tho khawb pob ntseg no ces cov hluas nkauj nyiam li nej thiaj nyiam xwb thiab na. Cov laus tsim txiaj lawv tsis nyiam, ho cov ntxhais tsim txiaj los lawv tsis nyiam nej os cov me tub. Kuv yeej hais tsis dag lawm, kuv muaj tub muaj ntxhais thiab yog tias twg twg kuv pom tus tub twg tuaj tham kuv cov ntxhais khawb pob ntseg txog peb plaub lub thiab ntag ces kuv yeej xav tias ua tus me tub no ntshe tom tsev niam thiab txiv yeej hais tsis tau no ntag lauj, kuv yeej ntaus nqi kiag li ntawd ntag. Rau qhov ntawd nej mus xyaum haus yeeb haus tshuaj, yeeb tshuaj pab tsis tau nej na. Yeeb tshuaj los tab tom tham lais, tab sis mas kuv nkag siab txog ntawm nej txoj kev uas nej ua no lawm. Vim rau qhov tias tus xam khaj ntawm nej cov muj los es nej tab tom yuam kev rau pab muj tsis zoo ces kuv thov tias koj ncaim pab muj ko ces koj zoo xwb. Tau muj heeb pees heeb, tau muj ka pees ka, phov khun di mi xis ke tua phov khun xuaj pha tua mees mos. Nej mloog cov lus no yog ib qho zoo rau nej. Piv txwv tias ib hnub no na koj ib pab phooj ywg yom, koj mus nrog kiag koj phooj ywg, peb cov thaum me peb yeej tej zaum peb yeej ntsib cov phooj ywg zoo ntawd los thiab. Tab sis no kuv mam los muab tham rau nej mloog, thaum kuv hluas kuv tseem kawm ntawv nyob rau mos pais, mos tub mos pais kuv kuj ntsib cov phooj ywg zoo ntawd thiab. Es piv txwv tias tam sim no kuv nrog ib pab phooj ywg los mus txog qhov no na, lawv tias pais peb haus tshuaj. Nej haus ces haus zaum ib ces lawv pub nej haus dawb, zaum ob zaum peb lawv pub nej dawb, thaum twg nej lawv paub kiag nej quas lawm lawv tsis pub nej haus na. Ces nej tab tom mus tham lais ua si, nej yog hais tias nej mus ua lwm yam mas tham mab das, tab sis nej haus yeeb haus tshuaj yuav tsis muaj phum dab li phum xiam yaj diaum. Xiam thaaj a na qhub, xiam thaaj nqe qham, xiam thaaj niv xais, xiam thaaj tu ntu tag nrho. Yog nej mus haus yeeb haus tshuaj cov kwv tij, es peb ua niam ua txiv peb yug nej los, qhov nej nyiam thiab peb nyiam sib txawv. Peb nyiam kom nej tsim txiaj hais lus tus, xyaum peb Hmoob kab li kev cai dab qhuas kawm txawj kawm ntse, mus ua nom ua tswv los txog ntawm fais peb Hmoob los koj paub, mus txog tom nom tswv los koj paub. Qhov no peb nyiam tus tub hluas coj li no. Tiam sis saum no peb feem tub hluas nyob rau xab mais no feem ntau tsis coj mus qhov no lawm. Piv txwv hais tias muaj ib rooj mob rooj tuag los mus txog los twb tsis paub ua tsaug tag nrho. Mus xyuas muam yawm yij niam tais dab laug los lawv tua qaib yus noj twb tsis txawj ua tsaug tag nrho. Qhov no nej txhob xav hais tias nej ua yog nej ua tsis yog na, lwm hnub nej laus zuj zus nej mam paub. Nrog qhov ntawd lawm ho yuav muab tham hais tias cov me tub xab mais no nej yuam kev mus rau yeeb haus tshuaj lawm, tiam sis mas nej thim xav, nej khaws kuv cov lus nej coj xav, tej zaum pab tau nej ib ruam, lwm hnub nej pom kuv thiab nej tseem xav tuav kuv tes thiab hais ib lo lus zoo ua kuv tsaug. Tab sis tus tsis txawj xav, xav tias ua cas nej li teeb meem kuv pheej yuav muab hais tag npaum, tiam sis mas kuv pom hauv peb cov YouTube no tsis muaj neeg twg los tham txog cov lus qhuab qhia no li. Tsuas yog muab lwm tus coj mus vib phaj vib cas hais tias phem li ub li no, hais li ub li no, ua li tod li pem, tub sab ua li ub li no, nws yog xam qhov nyuj tam sim no. Tiam sis txog qhov los tham tias yuav muab tej tub tej ntxhais xab mais no tsis yog koj tus los kuv tus, peb yog ib co me nyuam Hmoob yam. Peb yuav muab tham los kom nkag siab tias tej tus mas muaj niam muaj txiv qhuab qhia, tiam sis tej tus niam txiv sib nrauj tag tsis muaj tus qhuab qhia, tej tug niam txiv tsis tau qhuab qhia nws thiaj dhau mus ua tus neeg tsis nkag siab es nws thiaj yuam kev lawm xwb. Ces no koj los mloog kuv tham no ces koj nkag siab, ces koj paub kuv cov lus, ces koj nkag siab kuv cov lus, ces koj rov qab hloov ntawm koj tus kheej los ua neeg zoo. Ces no peb muaj ib tug tub ib tug ntxhais, yog peb pom tus tub tus ntxhais no coj lus tus hais lus tog, paub tab kawm ntawv zoo, paub Hmoob li kev cai tsawg tsawg tus heev thiaj los tham rau nej. Nej txhob hnov qab peb txoj kev cai nej cov kwv tij. Nej nco ntsoov tias Nplog luag tseem hav xam luag txoj kev cai tshaj peb. Nej saib txhua txhua tus Nplog thaum lawv mus tas npaj, tsis yog poj niam los yog txiv neej los yuav tsum tau vas phem biaj, yuav tsum tau muab txoj phem los vas ib sab no na. Tiam sis peb Hmoob zaum no peb hnov qab, xws li tias peb ua neeb, lawv tias npuj lab nrhau lawm, hu plig los npuj lab nrhau lawm. Qhov no yog phas xas Askiv lawv tias Hmoob culture. Peb txoj kab li kev cai peb tsum tuav twj ywm, vim lawv paub koj tseeb tseeb thiaj paub koj cov lus thiab paub koj cov hi qhoo xwb ces lawv thiaj paub tias koj yog Hmoob. Ces tam sim no kuv pom peb ib txhia me nyuam tub hluas thiab ntxhais hluas hais lus txim thiab twb yog me nyuam Hmoob kiag na. Yus twb paub tseeb tseeb tias me nyuam Hmoob yus hais lus Hmoob nws teb lus Nplog xwb. Qhov no me tub thiab tus me ntxhais kuv xav tias qhov no koj yeej keej thiab koj yeej txaus no tab sis mas koj tseem nyob rau qhab no phwb tham koj tsis tau muaj khuab hmub dab tsi li na. Xws li tias kuv xav ntawm tsev kuv tias na koj txiv los ne, phov me puas yuj lawm. Kuv tsis tau hais lus Nplog rau koj na, kuv hais lus Hmoob rau koj, koj yuav tsum nkag siab txog tias koj yog Hmoob, koj mus tom hu hias koj yeej kawm ntawv Nplog lawm, ces koj yeej paub lus Nplog lawm. Tab sis koj txog tsev koj hais lus Hmoob no thiaj tsis hnov qab peb cov kev cai Hmoob es cov me tub. Hais no rau nej, yog hais tias nej leej twg ho yuam kev mus haus yeeb haus tshuaj, mus ua rau dig tub sab tub nyiag lawm los thov nej txhob ua, rov qab los ua neeg zoo. Koj niam thiab koj txiv yug tau koj loj hlob los lawv muab lub hom phiaj loj loj rau koj, lawv xav kom koj tsim txiaj lawv thiaj tso koj mus kawm ntawv. Lawv ntshai ib rug rwg tsam ib hnub twg lawv laus lawm tsis muaj tus los tu lawv thaum laus, lawv thiaj tso koj mus kawm txawj kawm ntse, kom hnub twg lawv laus lawv khwv tsis tau noj hnub ntawd koj yuav rov qab los nrog lawv nyob, koj yuav rov qab los kho lawv los hlub lawv, es lawv tej nyiaj txiag no los peb khwv, es peb tej nyiaj peb ua dag ua zog ua qav ua num xwb, es mus ua zog ib hnub 20 peb 40 phav los tsuav txhawm tau nej mus kawm ntawv, nws zoo li ntawd. Es peb mus ua dag ua zog peb mus khwv, niam ua niam ua txiv mus ua dag ua zog khwv hnub tiv nraub qaum coj mus tiv tshav xub ntiag coj mus tiv av los muab rau nej los nej tseem coj mus haus yeeb haus tshuaj tag xwb. Nej tseem mus ua tsis tau thaum tsis tau yeeb tshuaj haus ces nej mus nyiag qaib nyiag os ces lawv muab nej ntes khi nej nyob tom tsev txim. Nej niam nej txiv mas tuaj daws poob ib teg nyiaj. Qhov no nej tsis hlub nej niam nej txiv na. Nej txhob xav tias nej ua tau, nej ua tsis tau. Thaum nej muaj teeb meem kiag lawm ces nej niam nej txiv yog tus tuaj tso tuaj daws nej xwb. Es yog tias nej hlub nej niam nej txiv ces nej rov hlub nej tus kheej. Yog tias nej tsis hlub nej tus kheej ces nej tsis hlub nej niam nej tus txiv ib yam nkaus. No cov me tub, txoj kev haus yeeb, ib zaug no kuv muab daim nyiaj 5000 rau koj coj ntxhuam ntaiv hlawv kom kub hnyiab, koj tsis kam hlawv. Koj khuv xim, muab pov tom qhov cub koj yeej mus hua rov qab los. Tiam sis koj muab 10 txhiab los yog 20 txhiab 30 txhiab coj mus yuav tshuaj yuav yeeb haus, koj tab meeg ntxhuam ntaiv rau kom nws lwj thiab yaj ib tog zus tuaj mus lawm ntag ne. Ua cas koj hlawv daim nyiaj koj tsis kam, koj mus hlawv lub yeeb koj ho kam? Txhais tau tias koj hlawv nyiaj ib yam nkaus xwb ne. Puas yog li ntawd no cov kwv tij, cov niam cov txiv? Nej yog niam yog txiv los nej yuav tsum muaj txoj hau kev, yuav tsum muaj lub kas moos coj los ab thib npais xwv xam rau cov me nyuam kom nkag siab thiab. Ho nej cov me nyuam los thaum cov niam cov txiv los qhia los ab thib npais rau nej, nej yuav tsum khaws thiab. Nej thiaj yuav to taub txhua tsav txhua yam. Niam thiab txiv yug nej los tsis xav kom nej liam sim, tsis xav kom nej puas tsuaj, es xav kom nej ua neej zoo nej xwb nej cov me nyuam, es peb thiaj yug nej los ua me tub me nyuam phwj rau a nas qhub kom peb muaj kev vam. Yog thaum nej tsis mloog peb lus, nej tsis ua li qhov peb hais ces niam thiab txiv tag kev cia siab. Tab feem no kuv yuav tham txog ntawm cov tub cov ntxhais li no es no kuv los tham feem txog ntawm cov niam cov txiv. Yog vim li cas peb tej tub me tub me nyuam thiaj tsis nkag siab thiaj muaj qee qhov yuam kev? Yeej yog tim cov niam thiab txiv ib txhia thiab na cov niam cov txiv. Nej txhob tias nej yug tau los nej ua zoo txhua yam lawm ces nej ho yuav tsis ua. Qhov ib yog nej muab cuaj khaum rhoo lawm, nej cov me nyuam tsis tau raws nej siab xav, ces lawv thiaj yuam kev thiab, thiab nej tsis muaj txoj kas moos coj los piav coj los ab thib npais rau kom lawv nkag siab. Ces ib txhia ho yog muaj nyiaj rhoo lawm no ces tab tom muaj nyiaj txwv me nyuam liam kuj muaj thiab, muaj no nyob rau hauv thiab. Ces piv txwv tias tam sim no koj muaj ib tug me nyuam yuav mus kawm ntawv, ces tus txiv yog tus coj, yog tus niam coj tsis yog kuj muaj. Feem ntau yog tus txiv yog tus coj, yog tus niam coj tsis yog feem ntau. Piv txwv hais tias tus khub niam txiv no muaj nyiaj lawm na, tus me nyuam yuav nyiaj mus kawm ntawv. Tus me nyuam tias niam, muab qhov nyiaj mus kawm ntawv soj, tsis hais tub los yog ntxhais lauj. Koj yuav yuav li cas me na, me tub me ntxhais? 50 phav. Ces leej txiv teb ntag lauj, koj mus kawm ntawv no ntawd xwb koj yuav 50 phav koj yuav ua dab tsi no? No ces tus me nyuam twb tsis tau teb, ces leej niam txawm sim teb ua ntej ntag, ntuj, koj tej nyiaj es ntau tas npaum no koj tsis muab rau me nyuam siv khwv ua dab tsi na? 50 nyuag phav xwb koj nyiaj peb plaub caug lab pua lab xwb koj tseem tsis muab, peb plaub caug phav no xwb niam khwv xim koj niam tag qhov twg? Tab sis mas tus leej niam coj li no kuv twv tias 100 tus twb 100 tus tus me nyuam ntawd tsis tsim txiaj li ntag. Yuav tsum nug tias koj yuav nyiaj no koj yuav ua dab tsi os me na? Kuv yuav them qhov no qhov no muab kom txaus thiab, tsis yog tias muab tsis txaus. Tiam sis yuav ib cim tej phooj ywg tau yuav noj yuav noj no ces 20 phav xu xub. Tus no na tus coj rau me nyuam tsim txiaj na, ho tus muab nyiaj txog huam xeem huam lab rau me nyuam xwb ces kuv twv kiag tias thaum vais 12, 12 lub xyoo mus txog rau 15 lub xyoo 17 18 ces tab tom vais no ces tab tom vais ua ua si thaum yus yus los yeej los nkaus thiab thaum me nyiam ua si, tab sis yus tsis muaj nyiaj ces yus tsis tau nyiaj li tej phooj ywg, yus pom tej phooj ywg ntshaw kiag na cov me nyuam na. Tiam sis nej tus twg yog tus nws pom muaj cov nyiaj ntau ntau no nej tsis khaws nej coj mus noj mus haus ces tsis ntev ces puas tsuaj rau nej no. Yog mus txog ces pab haus npias, kuv tsis muaj nyiaj es. Tsis txhawj li, hnub no kuv txiv muab tau 2 xees 1 xees haus. Haus tag thaum no thaum nej tseem kawm ntawv, yog hais tias nej tsis yog neeg kawm ntawv los mas kuj tham ma das tab nej tseem kawm ntawv. Ces ib zaug ib ob xees ib zaug ib ob xees ces mus tuaj koj tus me nyuam mus tsis txog kawm ntawv los kawm tsis pem li lawm. Thaum no ces leej txiv mas thaum tus me nyuam twb mus dhau rau txoj kev tsis zoo twb mus haus yeeb haus tshuaj lawm na, ces tus niam mam rov qab los xab khw rau tus txiv tias hais os koj niag tub na, koj tsis hais li os, hnov no tias nrog lawv haus yeeb no. Ces txiv mas tias ne, nyuam qhuav ntxim, yog kawg los mas, thov koj niam nyuam qhuav ntxim, koj tsis hais kiag ntawd tiag koj niag tub na. Thov kuv twb tias kom txhob muab nyiaj no ne, muab me me xwb no ne. Koj hais rau kuv hais tias nyiaj tsheej pob tsheej pawg es kom tsij muab rau, tsis muab rau me nyuam siv muab rau twg siv ne. Es kuv niam xav hais tias ua li no, lub koj xav xwb na, nws yuam kev rau lub xav na. Ces thiaj los poob rau peb Hmoob tias txoj kev xav loj tshaj txhua yam, koj xav loj loj los tsis tau. Ces thaum zoo li no ces khub niam txiv mam rov qab los muab teeb meem rau tus me nyuam es tus no tus me nyuam twb mus quav yeeb quav tshuaj. Ces thaum nws mus quav yeeb quav tshuaj ces twb mus too poo rau pab tsis zoo no ces thaum nws twb ho quav yeeb lauj, nej tsis muab nyiaj no ces thaum no ces nws huam yeeb ces nws kawg mus ua tub sab. Kawg mus tub sab mus nyiag ub nyiag no ces thaum poob nyiaj nej mam rau mus them. Poob nyiaj ntau tshaj ntxiv thiab. Qhov no yog qhov cov leej tub ntawm leej niam leej txiv uas tsis txawj coj thiab, es thiaj muab cov me nyuam txwv coj mus zoo li no thiab, vim nyiaj ntau dhau ces muab nyiaj tshaj tus me nyuam lawm. Ces tus me nyuam thaum tus me nyuam yuam kev lawm ces rov qab los sib ceg, xub thaib muaj qhov sib ntaus sib tua tuag kuj muaj. Ces thaum lawv kawg mus pes keeb pes neeg lees lawm na, ces leeg rab ntaj leeg rab txhais leeg rab riam tseem yuav phom nrog nraim thiab. Ces thaum lawv tias laib tau laib na, muaj ib pluag saib lawm. Ces koj tsis ua kuv tsis ua koj ces dab tsi thau hlo phom thau hlo txhais ces thaum cov me nyuam, nej xav qhov no ua ntej thiab. Thaum nej thau hlo phom thau hlo txhais nej sib nkaug sib ntaus sib tua nej tuag raug mob lawv muab nej ntes mus kaw tom tsev loj cuj lawm, nej mam xav tias hnub ntawd kuv txhob ua ntawd ntshe kuv twb tsis zoo li no. Yog li no nej los khaws kuv cov lus tam sim no coj mus siv kiag, nej khaws kuv cov lus coj mus mloog, pab tau nej ib ruam li tom ntej. Cov me nej twb dhau mus ua laib ua lees es nej sib ntaus sib tua los nej mloog kuv cov lus no nej tso tseg txoj kev sib ntaus sib tua xwb ces nej yeej dhau los mus ua neeg zoo ib yam nkaus. Thaum nej tseem nyob ywj siab thiab tseem sib ntaus sib tua tom no xwb mas nej tsis tau chim na, hnub twg nej nyob tom tsev loj cuj tom tsev kaw txim hnub ntawd nej mam paub nej mam tu siab, hnub ntawd nej mam chim, hnub ntawd nej mam los kua muag. Zoo li cov phooj ywg, nej yeej muaj nej tej phooj ywg coob coob ntau tus uas tam sim no lawv raug teeb meem es lawv mus nyob tom tsev loj cuj es ib zaug nej nyob ywj siab tab sis lawv nyob tom kev tsaus ntuj na. Qhov no thaum no nej mam yuam kev rau qhov no. Ces yog peb ua neeg nyob thaum twg twg los ntsib cov teeb meem zoo li no ces mam paub. Ces qhov no los poob rau cov kwv tij Hmoob ntseeg thiab Vajtswv txoj lus kiag ntawd, hais tias peb ua neeg nyob, peb ua zoo ces peb nyob ntuj ceeb tsheej, ho peb ua phem ces ntsib kev tsaus ntuj zoo li no xwb na. Ntuj ceeb tsheej ces lub peb nyob niaj hnub niam no xwb, muaj txhua tsav txhua yam, koj tseem noj tau hais tau, mus tau, ua tau, tham tau, ywj siab rau koj ces ntuj ceeb tsheej xwb. Ho lub neej tsaus ntuj ces koj nyob tom nkuaj, noj los tsis tau noj, hnav los tsis tau hnav, raug quab yuam tsim txom, raug ntaus raug ncaws, tsis pom kev vam meej, luag lom zem xauv npo, paj tsiab peb caug luag noj luag, mus npua mus ngas luag mus luag, yus ces niaj hnub nyob rawv zov tib hoob nrog yus pab neeg xwb. Cov no yog cov thaum nej raug kev tsaus ntuj no nej mam paub. Yog li thaum nej mloog kuv cov lus no tas nej hloov, nej txhob los mus ntsib qhov no, nej txhob los mus pom qhov no. Ces nej mloog tias, ua yog li tus txiv ntxawm no hais lawm tiag tiag, yog li tus tij laug no hais lawm tiag tiag, hnub no kuv hloov kuv tus kheej es kuv tsis haus yeeb haus tshuaj, tsis txiav yeeb xwb tsis tuag, txiav txoj kev tub sab xwb tsis puas koj tsis tuag. Peb ua neeg nyob nyiaj txiag maj mam khwv tau na cov me nyuam, khwv tau li cas yog koj tug tiag tiag, qhov no thiaj yog txoj kev zoo nyob rau ntawm koj. Es yog thaum koj khaws kuv cov lus no lawm kuv xav tias koj yuav ua tau ib tug neeg zoo thiab tsim txiaj, koj yuav tsis muaj teeb meem lawm yav tom ntej. Tsis yog tias hais li no yuav muab nej cais kwv cais tij cais phooj cais ywg tsis yog thiab, tab sis nej yuav tsum mus ua phooj ywg rau tus neeg haus yeeb haus tshuaj lawm los nej yuav tsum mus ab thib npais rau tias koj tsum koj txhob haus, koj haus koj ntau peb tsis ua phooj ywg rau koj. Ces ib ntus ces koj yeej yuav tus neeg ntawd nkag siab txog koj ces koj tsum hloov tau thiab, koj txhob mus muab nws saib tag tag nqi thiab tias niag neeg haus yeeb haus tshuaj ces kuv tsis nab thwm nws, nws tsis yog li ntawd thiab. Nws yuam kev lawm na. Zoo li peb ua neeg nyob lub ntiaj teb no muaj ob txoj kev yuav taug xwb, txoj kev phem mas yeej du dua txoj kev zoo. Tiam sis txoj kev zoo no nws yeej mus ib lwm xwb dhau lawm ces nws tsis tshua do heev, ho txoj kev phem ces mus txog pem twg kev mam rov qab los, ces mam rov qab mus nws yeej du dua. Ces poob rau qhov txhua qhov xij ntawm Nplog hais tias, หลงทางเสียเวลา หลงสูบยาเสียอนาคต. Nej mloog kuv cov lus thiab. Kuv vam thiab cia siab tias kuv cov lus kuv hais lawm nej yuav tsum mloog muaj qee lo coj los pab tau rau kho nej cov tub cov ntxhais nyob rau xab mais ntawm no. Es kuv los tham xaus ntawm cov tub cov ntxhais li no, tseem tshuav lwm clip, yog nej xav nug qhov twg ntxiv sau ntawv comment rau hauv qab rau kuv tus tshooj YouTube Peb Zaj Dab Neeg Channel, tshuav qhov twg kuv mam tham ntxiv, tshuav qhov twg kuv mam hais ntxiv. Kom nej to taub thiab nej paub txog tias tshuav nqe twg nqe twg. Txiv ntxawm peb xav kom koj tham nqe no ntxiv, peb xav kom koj hais li no ntxiv, kuv mam los tham ntxiv tsis tau lig, kuv yuav tham rau nej sawv daws tau mloog. Kom nej paub txog hais tias peb ua neej nyob txoj kev zoo kev phem nws zoo li cas, kuv tus kheej kiag los yeej tsis tau zoo thiab. Tiam sis mas tseem tshuav qee qhov kuv yuav tuaj kawm ntawm koj, tshuav qee qhov koj tuaj kawm ntawm kuv, tshuav qee qhov koj tham tau rau kuv lub siab nyiam ces kuv yuav mus tiv tam koj thiab kuv yuav mus xyaum koj tas li. Qee qhov peb yuav sib xyaum li no mus li tom ntej kom peb tsev neeg Hmoob muaj kev txawj ntse es peb sib cia li sib hwm, peb vam meej zoo zuj zus. Es tham ntawm cov tub cov ntxhais los xaus li no, es kom peb tej tub tej ntxhais xyaum tsim txiaj, txhob ua rog ua dig, Zoo li kuv pom pom rau los tej tub tej ntxhais niaj hnub mus sib ntaus xuas lam fwj rau taub hau tawg tag, tej me hluas nkauj los koj cia li lam mus sib ntaus ua rog ua rig, es tsis muaj ib tug los hais nej li. Qhov no yog nej ua rau tab tom tha lais nej a na qhuas. Lwm hnub nej, thaum nej ua dhau tag lawm nej rov qab los muab nej cov nyoj veu no rov qab coj los saib ua rau nej txaj muag kawg nkaus, kuv yeej paub kawg. Yog li no, hnub no nej hnov kuv cov lus lawm hloov, txhob mus sib ntaus li no lawm. Txoj kev sib ntaus pab tsis tau rau nej, nej mus saib hauv movie coj los ua xwb ces nws pab tsis tau rau nej. Peb lub neej a na qhuas thiab peb lub neej movie nws sib txawv deb npaum li ntuj thiab av. Nws tsis sib thooj ib qho li no cov me nyuam. Movie luag ua tsis zoo thaij dua tsis zoo thaij dua xwb, luag ua kom txaus saib txaus mloog xwb. Tiam sis mas yog peb lub neej tiag tiag peb yuav ua li lub neej movie ua tsis tau na. Es nej khaws kuv cov lus cov me tub thiab cov me ntxhais, vam thiab cia siab hais tias nej yuav to taub kuv cov lus zoo, nej yuav khaws kuv cov lus coj mus siv kom tsim nyog rau ntawm nej. Es dhau no lawm tom ntej kuv mam los tham txog ntawm peb cov kwv tij Hmoob ntseeg thiab peb cov Hmoob coj qub es niaj hnub sib thuam. Hnub no kuv tham los xaus li no, tso tshuav lus clip daim no yog daim peb lawm, tso tshuav lus clip kuv mam rov qab tso ntxiv. Es kuv yuav vam thiab cia siab tias yog thaum nej nyiam nej pab los nias like, subscribe los yog tias tiv tam pub rau kuv. Kuv vam thiab cia siab tias kuv cov lus yuav kho tau koj ib ruam tom ntej no mas tus phooj ywg, yog thaum koj los mloog thaum pib txog rau thaum xaus ua tsaug. Vam thiab cia siab tias koj mloog tag lawm koj yuav nkag siab kuv cov lus, koj yuav ntsib kev vam meej thiab koj yuav ua tau ib tug neeg zoo li tom ntej. Nyob zoo txhua leej txhua tus, sib ntsib dua nyob rau lwm clip video tom ntej no.